Sifat kasih sayang yang ditunjukkan oleh para ulama dan kesediaan mereka untuk mengajarkan ummah dan juga kesediaan untuk orang belajar memang sangat hebat. Dan ini adalah tradisi yang kita mengambil dari Nabi SAW kepada para sahabatnya. Dan kemudian dari sahabat kepada tabi'in dan macam mana mereka menyampaikan ilmu itu dari generasi ke generasi. Dan pada hakikatnya, seseorang kanak-kanak boleh duduk di mana-mana halakah dan anak kecil ini benar-benar akan mendapat keuntungan dan juga dapat ajukan soalan yang perlu mereka ajukan. Dan mereka sebenarnya akan mengasihi guru mereka. Mereka akan sayang masyaikh mereka. Jadi ini adalah salah satu narasi dari Abdullah ibn Harith rahimallahu ta'ala. Bukan seorang sahabat tapi seorang tabi'in. Dan dia menceritakan kisahnya. Dirinya sebagai seorang budak. Dan dia berkata ketika saya masih kecil, saya biasa pergi dan duduk dalam banyak halakah para sahabat yang berbeza dan beberapa tabi'in senior atau beberapa pengganti kepada sahabat. Dan salah seorang daripadanya saya duduk dalam halakanya adalah Ka'ab al-Ahbar rahimallahu ta'ala. Dan Ka'ab adalah seorang lelaki yang sangat menarik. Dia dulu adalah salah seorang rabai yang sangat terkenal yang memeluk Islam. Dia adalah seorang rabai dari Yaman dan dia menerima Islam sekitar waktu Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Dia ini tidak pernah bertemu dengan Nabi SAW, tapi dia menjadi ulama senior dalam agama ini, agama kita ini. Dan itulah keindahan agama ini, adalah bahawa para ulama dari agama lain masuk ke dalam Islam dan menjadi ulama Islam. Jadi Ka'ab memberikan lecture ini. Abdullah mengatakan bahawa dia melakukan tafsir ini dari suratul Anbiya dan dia datang ke ayat nombor 20. Dan ayat itu menyebut mengenai malaikat-malaikat dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Bahawa para malaikat memuliakan, memujikan, bertasbih pada Allah Subhanahu wa taala siang dan malam dan mereka tidak pernah letih. Malaikat-malaikat tidak akan pernah keletihan. Subhanallah. Mereka selalu mengatakan subhanallah. Mereka sentiasa menyembah Allah Subhanahu wa taala tanpa perlu berehat walaupun sebentar untuk makan atau minum ke, tidak pernah merasakan apa-apa bentuk keinginan pun. Dan mereka sebenarnya ni amat senang. Mereka berasa senang bertasbih dan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Abdullah mengatakan, ketika dia, Ka'ab ni mengatakan kenyataan itu, saya terus bertanya dia di tengah-tengah lecture. Saya kata, tapi Syekh, ama yusghiluhum an tasbihil kalam wal risalatu wal amal. Saya berkata, tapi Syekh, macam mana mungkin mereka dapat melakukan tasbih secara berterusan? Mereka dapat terus memuliakan Allah Subhanahu wa taala ketika mereka juga harus menyampaikan message dan mereka juga harus mencatatkan perbuatan amal dan mereka juga harus melakukan tindakan tertentu dan mereka juga berkata-kata. Macam mana mereka boleh selalu melakukan tasbih tanpa henti? Macam mana Allah Subhanahu wa taala dapat mengatakan la yafturun? Jadi Ka'ab berkata, di mana pemuda yang mengatakan itu? Jadi beberapa senior dalam halakah itu, mereka tunjuk pada Abdullah. Dan mereka mengatakan bahawa pemuda ini berasal dari Banu Abdul Muttalib. Bahawa dia adalah seorang pemuda dari Quraisy. Jadi Ka'ab bangun dan dia mula mendekati Abdullah. Maka Abdullah berkata ketika dia datang kepada aku, maksud saya kan anda hanya boleh bayangkan jika Syekh berjalan ke arah anda dan anda pula mencelah kuliah dia. Dia mungkin masa itu akan bawa sebatang kayu kot. Atau seperti itu kan. Itulah gambaran yang kita ada sekurang-kurangnya, betul tak? Tapi tak. Dia berkata, sebaliknya dia datang kepada saya dan dia mencium dahi saya. Dan dia berkata kepada saya dengan penuh belas kasih, ya bunaya, innahu ja'ala lahumul tasbih kama ja'ala lakumul nafas. Dia berkata, wahai anakku, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan mereka tasbih atau telah membuatkan tasbih kepada mereka dengan cara yang sama dia Subhanahu wa taala telah membuat kamu bernafas. Dan dia berkata lagi, alaisa tatakallam wa anta tatanafas? Betul tak kamu dapat berkata-kata dan pada masa yang sama kamu juga dapat bernafas? Oleh itu saya menganggukkan kepala saya dan berkata, ya. Dan dia berkata lagi, wa tamshi wa anta tatanafas? Dan pada yang masa yang sama anda dapat berjalan dan anda masih bernafas? Dan saya menganggukkan kepala saya lagi. Ya, betul. Dia berkata, seperti juga dengan malaikat-malaikat yang melaksanakan apa-apa tugas yang Allah Subhanahu wa taala telah bagi kepada mereka dan mereka pada masa yang sama sentiasa dalam keadaan tasbih dan mereka tak berhenti pun. Dengan cara yang sama, anda tidak berhenti menafas walaupun anda melakukan pelbagai tindakan. Kan? Jadi subhanallah, itu adalah contoh yang indah. Baik, bukan hanya kerana penjelasan ayah tetapi sekali lagi tradisi dan cara ia diturunkan kepada generasi-generasi seterusnya.
Betapa belas kasih sifat kita semasa kita mengajarkan anak-anak kita dan semasa kita mengajar adik-adik kita dalam ummah mengenai agama. Kita harus menunjukkan belas kasih itu. Dan kita harus menjawab soalan mereka. Dan kita harus melakukan yang terbaik untuk menjawabnya. Dan tidak membuatkan mereka merasa seperti mereka telah mengemukakan soalan yang tak boleh ditanya. Kami meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar memberikan kita kelembutan itu dan sifat belas kasih yang sama itu dan juga membuatkan kita untuk cukup belajar mengenai agama di mana seterusnya kita dapat mengajarkan orang lain, memberikan manfaat kepada diri kita sendiri dan juga memberikan manfaat kepada orang lain. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.